Nyob zoo kwv tij Hmoob, kuv zaj lus no muaj lub ntsiab lus hais tias xav thov kom nej txhob sib ceg lawm no na kwv tij Hmoob na. Thov txim ntau ntau rau nej cov kwv tij lossis cov nkauj cov muam. Tsis ntxiv kuv yuav los hais lossis los thov nej rov qab los sib hlub na, vim tias kuv yog ib tug tib neeg tsis muaj koob tsis muaj npe, ib tug tib neeg tsis txawj tsis ntse, ruam ruam nyob pem toj siab xwb. Tiam sis tau ib ntus no kuv nkag los saib nej cov movie cov YouTube saum huab saum cua, mas kuj ua rau kuv mob siab thiab ua rau kuv tu siab kawg nkaus. Kuv xav tias tsis hais, tab sis zoo li pheej khuam khuam kuv lub siab ces kuv thiaj muab tau muab los hais rau hauv no. Es thov nej zam txim thiab nej pab nug kuv zaj no saib puas yog thiab puas muaj nuj nqis rau nej na. Ib tsoom kwv tij Hmoob, cov nkauj cov muam, tshwj xeeb yog nej cov paub ua YouTube. Tab sis kuv hais tias cov paub YouTube tsis yog tias tag nrho cov paub ua YouTube yuav yog phem. Kuv hais cov uas nej pheej sib sib ceg xwb. Kuv xav thov nej thiab os. Thov nej los noog kuv hais saib puas yog thiab, yog yog no los nej hloov thiab na. Ib ntus no kuv tsuas pom nej ua xov xwm kub nkaus nkaus xwb, mas kuv kuj zoo siab thiab kuj txaus siab rau nej sawv daws tias peb Hmoob kuj txawj kuj ntse nrog luag ua YouTube, ua lag luam saum huab saum cua lawm thiab. Tab sis kuv ho tu siab qhov hais tias nej xov xwm kub, mas muaj ib txhia kuj yog thiab. Kuv kuj zoo siab txaus siab rau kawg nkaus. Ua tsaug uas nej tseem muab txhua rab xov xwm rau peb hnov peb paub thiab. Tab sis zoo li txhua rab uas nej tias kub tiam sis yog koj muab kuv lub npe los cem, kuv muab koj lub npe los thuam, koj hais kuv phem kuv hais koj liam xwb. Mas tej ntawd raws li kuv xav mas tsis tshua yog cai na kwv tij Hmoob na. Es yog koj pom kuv ua yuam kev no ces koj cia li qhia kuv xwb. Ho kuv pom koj ua tsis yog no ces kuv cia li hais koj, peb sawv daws sib pab sib kho xwb mas kwv tij Hmoob. Es tsis tas hais tias koj nim ua los ib zag lossis ib npaig tias kuv mas phem, kuv ntsej muag dev, ntsej muag lim hiam, ntsej muag xuab, ces kuv rov qab pom kiag koj zaj, kuv rov qab ua los ib zaj tias nws ntsej muag tsiaj, nws ntsej muag phem, kuv yuav muab koj tua, koj yuav muab kuv tua. Tej no raws kuv xav mas tsis tshua yog cai na kwv tij Hmoob na. Ua cas yog peb muaj peev xwm peb tsis ho mus hais kom cov Nyab Laj los cov mab cov Suav kom lawv saib taus peb mas nim no tseem tshuav ntau tus mab Suav saib tsis taus peb Hmoob lawm. Peb Hmoob tseem raug luag mab Suav caij tsuj ntau kawg lawm. Ua cas nej muaj peev xwm tab sis nej tsis mus hais cov no, tsuas pom nej Hmoob hais nej Hmoob xwb os kwv tij. Mab Suav mas muab yus caij tsuj ntau npaum li ntau tab sis tsis muaj ib tug sawv hais kiag na. Tiam sis yus Hmoob ces koj hais kiag kuv ib los kuv hais kiag koj ib los xwb los koj nim zam tsis tau kuv zam tsis tau koj kiag na. Kwv tij Hmoob, nej puas tu siab rau peb Hmoob os? Xeeb txawm los ua ib haiv neeg nyob rau lub qab ntuj no, yeej txawj hais lus txawj noj txawj haus ib yam luag mab luag Suav, tiam sis tsis muaj, peb tsis muaj chaw tsis muaj feem tsis muaj tug. Los qhov ntawd twb tseem tsis txawj sib hlub thiab, qhov tu siab tshaj ces yog qhov tsis txawj sib hlub na. Thaum twg kuv tsuas pom sib ceg nkaus xwb. Tshwj xeeb na, peb cov Hmoob Nyab Laj nim no twb muaj qee tug xyaum hais lus zoo li Siv Yis Ntuj Neeb lawm thiab na. Ib los ob los hais qau thiab paum thiab pim nkaus lawm xwb na. Kwv tij Hmoob, tej no txawm tsis hais los luag yeej paub tias yus paub hais lawm, tsis tag tag yuav yus hais tso saum huab cua li os. Yog tias kuv ua yuam kev kuv ua tsis yog lossis koj ua yuam kev koj tsis yog ces peb sib qhia xwb los mas kwv tij Hmoob. Sib pab txhawb nqa sib qhia hais tias koj qhov no yuam lawm, yog yuav tsum kho dua yuav hais dua no xwb mas kwv tij Hmoob. Es cas thaum twg tsuas hnov cem tias ntsej muag dev, ntsej muag phem, ntsej muag lim hiam, ntsej muag xuab. Koj mas yog tsiaj tiag tiag, tsuas hnov cev ntau xwb. Tshwj xeeb na zoo li qee tus tseem hais lo lus hais tias yog kuv pom koj mas kuv tsis tseg koj kiag, koj pom kuv mas koj tsis tseg kuv kiag. Kwv tij Hmoob na, yog peb kws ua zaj no ces ib ntus tom qab tsis yog luag npaj sua caij tsuj peb, tsis yog luag saib tsis taus peb, ho luag nyob ib sab npuaj teg rau peb Hmoob rov qab tua peb Hmoob lawm xwb na. Luag muab peb roj kib peb txha ntag na. Xyov nej puas tu siab os kwv tij Hmoob. Xav thov kom nej rov qab los tuav tes koom tes sib hlub dua thiab. Kuv twb zoo zoo siab hais tias nim no peb Hmoob kuj txawj kuj ntse xws luag mab luag Suav lawm, es kuj txawj mus ua YouTube, txawj mus ua movie, txawj kov computer, txawj kov txhua tsav txhua yam ib yam luag mab luag Suav lawm. Ces tej zaum luag yuav caij tsuj tsis tau. Tiam sis thaum kawg ho yog peb Hmoob rov qab caij tsuj peb Hmoob xwb. Tiam no ntshai yog tiam uas cov ntse rov qab los ua cov ruam lawm, cov ruam rov qab los ua cov ntse lawm os kwv tij Hmoob. Tos kuv hais lo lus no siab zog nej cov kwv tij ntse, tiam sis kuj tsis ua cas, vim kuv pom tias ua li ntawd lawm tiag. Tos kuv li ntawd na. Tiam sis nej saib cov ruam ruam nyob pem zos pem roob na, hnub no lawv twb tsis paub sawv los sib cem sib ua yeeb ncuab sib ua plaub ua ntug na. Lawv ua tsuas yog koj ua tsis haum kuv ua tsis haum koj ces lawv ua tag hu kev txwj neeg laus, hu nom hu tswv tuaj hais tag ces tag lawm xwb, lawv zoo siab tag lawm rov qab noj nqaij luag ntxhi xwb na. Ho nej cov ntse es nim no nyob saum mam saum huab cua sib ceg mus tag hnub tag hnub, koj tsis txawj yeej kuv tsis txawj swb, koj tsis nyoo kuv tsis cia, xyov yuav ua txog thaum twg lawm. Nej tsum xav thiab na, yus yog ib tug neeg ntse, yus yog ib tug neeg muaj meej mom, ib tug neeg muaj koob muaj npe lawm na, ntxim luag cem yus me ntsis los yus yuav tsum zam txim, yus rov txhob cem luag mob tshaj qhov ntawd, yus yuav rov qab hais zoo zoo tias tus phooj ywg lossis tus kwv tij, koj hais li no koj puas tau xav? Thov rov qab xav zoo zoo na. Yog tias koj yog ib tug neeg to taub paub qab paub hauv, paub tom ntej tom qab tiag, tsis ntxim koj yuav hais li no rau kuv. Peb ua neej nyob leej twg yeej txawj yuam, yog li ntawd kuv yuam qhov twg koj kuv ua tib zoo qhia tib zoo hais xwb. Cas koj yuav muab kuv cem mob tag npaum os? Rov qab maj mam xav nej kwv tij na. Yus hais li no xwb ces lwm tus nws rov qab paub thim xav ces lawv kuj tsis zoo cem yus ces ua tag mus los ces kuj ua phooj ywg zoo los as, kuj sib txhawb sib nqa los as. Tsuas hnov koj mas ua rau kuv ib mas kuv pauj rau koj ob xwb. Kwv tij Hmoob, txoj kev zoo ces yuav nyuaj ua, thiab txoj kev zoo ces yuav mus tau ntev na. Txoj kev phem ces ntiaj teb no yeej puv nkaus os. Koj ua phem pauj rau kuv, los kuv yeej rov qab ua phem pauj rau koj. Qhia rau nej hais tias txoj kev zoo ces zoo yam li daim nyiaj daim kub, nej nrhiav rov qab los them luag nyuaj kawg nkaus na. Tiam sis txoj kev phem ces zoo yam li tej hav khaub hav tsuag xwb os. Luag pov kiag ib pob koj, ib pliag koj mus sua zoj pem roob yeej pov kiag tau ib pob luag xwb. Luag pov kiag pob loj me ntsis koj pob rau koj, koj meem txom rov qab mus sua kiag ib pob pov kiag rau luag thiab xwb na. Pov pov thaum twg tag koj tag kuv ces thiaj tag xwb os kwv tij Hmoob os. Ho txoj kev phem ntawd yeej tsis muaj ib zaug yuav ua tau hais tias yus yeej thib ib lossis yuav yog tus thib ib es yus nto koob nto npe li os. Mas kuv xav thov kom nej cov kwv tij, cov nkauj cov muam, cov neej cov tsav uas twb tau sib sib ceg lawm nej rov qab los thim xav na, es rov qab los ua zoo, rov qab los hais haum koj haum kuv dua, es txhob los sib sib ntxub lawm. Ntxim hais tias peb yog tus ntse, peb yog tus paub dua, peb sawv daws yuav koom tes los ib pab ib pawg rov rov qab los qhia cov tseem ruam ruam txoj kev ua noj ua haus, rov qab los qhia cov uas tsis tau to taub txog tej kev vam meej nim no, kom sawv daws sib paub sib luag thiab tshwj xeeb muaj nuj nqes rau yus tus kheej kom tau koob tau npe, muaj meej mom. Qhov ob, muaj nuj nqes rau cov uas tsis paub tsis nkag siab, tsis txawj tsis ntse, ntshe lawv tseem yuav nco lus yus lub koob lub npe mus tag lawv tiam mus tag ib txhiab ib txhis na. Ho yog tias nej cov ntse es tsuas sawv los sib tawm tsam sib cab sib ceg saum mạng xã hội saum huab cua no xwb, ces nej lub npe tej zaum tseem yuav nrov sai tshaj qhov nej ua zoo, tiam sis nej lub npe nrov tsuas yog nrov mus rau qhov phem xwb. Ces thov nej rov qab xav dua thiab os kwv tij. Ces kuv tsis ntxim yuav los hais ntau rau nej, vim tias kuv yog ib tug neeg ruam xwb tsis ntxim yuav los hais rau nej, tiam sis mob mob kuv siab uas nej yog Hmoob ib yam, yog kuv haiv neeg ib yam, pom nej sib ceg cov lus phem phem kawg nkaus, ces mob mob kuv siab thiab tu tu kuv siab hais tias vim li cas Hmoob ho tsis txawj sib hlub. Hmoob ntse me ntsis paub qab hau me ntsis ces tsuas sawv los sib ntxub, sib ua yeeb ncuab xwb. Ces kuv thiaj tau los hais rau nej, txawm hnyav zog nej lawm los thov nej zam lub txim. Ho yog tias qhov twg nej pom hais tias kuv hais tej lo lus yog thiab ntxim kawm no los thov rov qab coj los kawm rau nej na, es kom peb Hmoob txhob sib ntxub txhob sib ceg ntxiv lawm os kwv tij Hmoob. Kuv thov nej tiag tiag na, txawm kuv cov lus kuv hais yuav tsis raug nej siab, tsis tob npaum nej xav los lo lus kawg kuv tsuas thov kom nej txhob sib ceg rov qab los sib hlub xwb. Kuv zoo siab lawm os kwv tij Hmoob. Kuv ntsib nej li no xwb na.